Саха быһаҕа диэн основной массовый оҥорорбут. Ону буоллаҕына саха быһаҕа диэн именно бу тугунан оҥоробут традиционнай форматынан. Именно бу археологтарга үлэлээммит иһин. Высокоуглеродистый сталь диэн. Вот. Билигин бу мантан таптайан таһаарыахпыт. Тимирбит уже температурата таҕыста. Билигин уже хаайан хаалыахпыт. Ыйдааны таптайарга үчүгэй Например, кина Били хойаабытын гына таптайдахына тимирин хайата барыына. Ол иһин улаханнык хойуппакка хаайыахха наада. Билигин улаана туох оһоххо гуохпутун наада. Термообработкатын ааһыктаах. Боростуойдук эттэххэ улаана бу тимир ылан таптайдыбытты. Онно улаана структуралаах те. Любой структуралаах буолар любой материал. Онон тимиргин таптайаҕын, уһултаҕын онно били зернота аһары тыйдаан улаатаалар, кыччыыр диир курдук. Ону билигин манна структуратынан атын-атын. Ханнары күүскэ таптайдым, ханнары кыратык таптайдым, ону били түөрэ-таары диэбит. Аха. Ол иһин термообработкатыгар булан тэҥнээн биэрэр. Нормализация диэн буолар. Хастаһыллаҕата Бравина Розалия Тимофеевна диэн историк, археолог бар, доктор наук. Ол кини туохтарын кытта, үлэһиттэрин кытта Тамма тулууһугар баран раскопкалаабыппыт. Тоннотоон бастаан былыргы быһахтары көрбүтүм хайдахтарын Өйдөөбүтүм диэн бэйэм сыыһа тоҥорор тиэйпин диэн урут өйдөөбүтүм иннэ. Тунна дьэ тулам более серьезно досконально түөрэтэн бардаҕым дьэ. Сыл аайы раскопкаларга барабын. Быһахтар бааллар. Холобура биир хаарыстаах диэн быһах маны тэрингеннааппыт диэн биитин Утуһунуун кэтитин барытын биир харыстаах тутааҕа маннык кылгас соҕус буолар. Примерно маннык һэ. Бу харантааһынан кэмийди кэмийди туруйдаан баран перронунан туруйдуубун тушуну. Бу маннык курдук буолар примерно. Вот маннык курдук буолар. Сүрүн мин үлэм диэн ити быһах аҕаллахтарына кыынныыбын, уктуубун. Угун кыынын оҥоробун. Быһаҕын киэнэ тутаах көрүҥэ элбэх бу. Аны клиент хандах угу холобур талбытын дуу, хайдах дуу. Маннык бу бу эрэ буотах элбэх көрүҥ баар ук. Ата бу сүрүнэ маннык. Мантан хинньаама манна кэлэн хиндиир баар, маала маннык баар, бытты улахан бытты кыра баар, көнө баар. Наборнай диэн баар холобур манна муос, манна дьурҕай, манна муос буолар. Манта маннык хэлээппэ курдуктаах баар. Бу былыргы туох технология диэххэ Туостаах уонна бу кыына хыҥаахтаах диэн буолар. Итинник эмиэ үөрэтэммит былыргыны туох диэх хөргүтэбит. Былыр умнуллан албыт быһыылаах, билигин маастарын эрэ элбэх. Онтон биһигити былыргы археологтар таламмыт, ону көрөммүт, үөрэтэммит. Холобур, бу кыын буоллаҕына уэһэттис үйэ көмүүттэн булуллубут, дьахтар уҥуоҕуттан булуллубут маннык кыым баар этэ. Туос бу. Оһуорун иин барытын үтүктүбүт холобур. Маннык бу элбэххинэ маннык анньаналарга үчүгэй манныктаах. Уонна били тириитин быһаҥа испэт.